Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kupherezera kuti tili m'masiku osiriza mwaulosi mwina mwa zidziwitso zimene takhala tikupereka ku dzikoli kuchoka 2019 pamene tidayamba kufotokozera maumboni a dziko lina la chilendo limene tidali la Satana ndi mchitidwe oyipa opembedza Satana umene Ambuye adatipulumutsamo. Takhala tikuwunikira kuopsa kwa zilengedwe ndi zochitika za ku dziko lapansi mochenjeza nthawi zina poyang'anira chimene chikubwera kutsogolo kwa nthawi yapansi pano. Ichi chakhala chinthu chofunika kwambiri kulidziwitsa dziko nthawi zina zimene zikuchitika mtsogolo, kuti anthu akhale ozikonzekeretsa pa zochitikazi. Zingaphonye madeti koma zakhala zikuchitikabe. Lero ndimati ndiwunikirane nanu zimene anthu akafukufuku amakambirana dzulo filikoloko ya masana ku LCD. anakumana ku United States of America ndipo anali ku Miami. Anakambirana zinthu ziwiri zamphamvu kwambiri zobwera kutsogolo. Mkumano woyamba amakambirana za kubwera kwa chigumula, chimene chikudza kutsogolo kwathu. Ikuoneka kuti kubweranso anapolo okhuza mayiko ambiri aku Africa, anapolo okhuza dziko lapansi kwa azungu ngakhale ku mayiko anthu osauka. Kubwera napolo akhala ndi mayina ake amene adziwapatsa kulingana ndi masayintisti amene akuwunika za zigumulazo komanso za napoloyo. Napolo opsa kwambiri achitika koma akhuza madzi, mvula ku dziko lapansi lino. Kotero malo ambiri a dziko lapansi ang'ambika atulukanso madzi otuluka pansi, kwina kutuluka phala kumene, komanso ming'alu ikuluikulu yong'ambika kuzungulira dziko lapansi ing'ambika. Mapanga ozama kwambiri koma maenje ena akwiririka, misinje ina iphweratu pokwiririka ndi mchenga opanda kochokera umene utupangise misinjeyo kukhala nonso yosaopsa kuoloka chifukwa ikwiririka ndi mchenga. Kukwiririka ndi mchenga kubweretsa kuuma kwa misinje kumene kubweretse njala yosowa madzi a mbewu zothiriridwa mbali mwa misinje, kukhuza mbali ya kulima. Zobwera zotere ziwononga kwambiri. Muliri wina napolo wina akumutcha kuti okhuza dzuwa, mmene abwere ndi kudzawawula dzuwalo liwawula chilengedwe, kusintha kwa matupi a anthu chifukwa cha dzuwa lowawa limene liti lituluke kubwera ku dziko lapansi. Akulengezanso za mphepo. Mphepo iyi ndi chisanu zonsezi zikubwera kutsogoloko.
Izi zonse zimene ziti zizichitikazi ndi chenjezo ku mpingo wa Mulungu. Ineyo ndikuchenjeza mpingo wa Mulungu kuti tisagwedezeke, chifukwa zikabwera zoterezi anthu nsolemera kwambiri amene anali komweko okwana 10 achaina chamene anagwiriza ndalama za dziko lapansi adziwa zimene zikubwerazo, ndiye alowa m'malabu, alowa m'mafactory, alowa m'matekinoloji awo kuunika zipangizo zimene zidzathandize kupulumutsa anthu ku miliri imene ikubwerayo. Ndikulengezako za ku LCD mwachidule ngati ripoti lotereri kukubwera pa zipangizo zimene adzagwiritse ntchito potetezera magawo atatu anapolowa, magawo atatu amiliriwa, gawo la madzi, la dzuwa komanso lachisanu. Iwowa akonzekeretsa koopsa, aitana akaswiri ochoka ku Pakistan achimwenye komanso anyamata aku Russia. Ndinaona komweko akaswiri ena ochoka mdziko la United States of America amene amadziwa kwambiri kafukufuku wa zinthu za mankhwala, makemikozi, opanga prevent, ochiritsa, oyeretsa, kukonzetsa zinthu zimene zawononga. Koma makonzedwe a zinthu zawozo zimaoneka kuyipa kwake kwa okhulupirira akazigwiritsa ntchito. Kuyipa kwake kwa okhulupirira akazigwiritsa ntchito, chifukwa zopangira zinthu zambiri zotero zikukhuza amalgamation, kuphatikizika kwa zinthu zimene Mulungu safuna kuti ziziyendera limodzi mchikhulupiriro cha opembedza. Zina ni mankhwala woti munthu azidzamwa, koma mankhwalawo ophatikizika ndi zinyama zachilengedwe kupatula mitengo koma zamoyo zimene zili ndi magazi. Mpovuta kwambiri kuti chikhulupiriro cha munthu osadya zinthu zoletsedwa akamwe nawo mankhwala wotero abwera ndi mtendere. Ena opeperera maspray, osamba m'manja ngati sopo, zija zichitika nthawi yakuti kugwa mliri. Chiopsezo china ndi chakuti nthenda zimene ziti zibadwe m'miliri imene ikubwerayi zifunike chitetezo cha pakati pa munthu ndi munthu mnzake kuti asapatsirane. Chomvetsa chisoni kwambiri ndi chakuti kunali mnyamata amene ndi wa zaka zochepa anabwera nawo, naye wapambana kuyeserera kupanga Ebola ya airborne virus, airborne disease. Wakonza kuti mpweya umene udzigwiritsidwa ntchito popumula m'mayikomo ukachita spark ndi mpweya wa zinthu ngati galimoto, njinga za moto, ijama itcha kuti carbon dioxide, udzibereka virus yofanana ndi Ebola. Nanchemerera kwambiri mpaka analandira awadi usiku. Zonse zobwerera mtundu wa munthu kudziko limeneli. Kwakonzedwa zimashelter zimene ena anazipereka kuzionesa ngati sampulo pa nyengo ya miliri imene ikubwera kutsogolo kwathuyi.
Kuno kwathu ku Malawi ngati munamva kuti achipembedzo chabona kusanje ayitanira kukapembeza pabonapo pa phiri mapemphero opempha kuti Mulungu atiteteze ku miliri ya mvula imene iti ibwere kutsogolo. Osayiwala kuti anakapemphanso mvula omwewa chaka changopitachi. Ife timadalira ikavuta mvula ku Malawi, anthu amadalira ikavuta mvula ku Malawi, koma achikhulupiriro timayenera kuyima monga achikhulupiriro chopita kumwamba. Mkumano wawo amakumana kugwirizana kuitana zipembedzo, ndipo machalichi ambiri alandira request kufika kuti pamwambo mabishopu akatsogolera anthu, chifukwa anyamata nawo ambona aona zimene zikuchitika kuseri kwa dziko lapansi za chiopsezo cha miliri yakugwayi. Iwo aona ngati ibwera ku Malawi kokha kuno, koma dzulo cha mafiri ku LCD kwaonetsa kuti zochitikazi sizichitika ku Malawi kokha kuno, zichitika malo ambiri. Chimene anachita mowonjezera ndisanabwere pa chachitatu ndi nkwanyanya kapena kuti chigulu chachikulu kwambiri chaotsogolera amayiko amene anasayinira kuti payenera kukhala ndondomeko ya digital ID imene singachitike kotheratu mwankhanza musadapereke mpata kuti nzika zachilendo zimene zabalalika ku mayiko zibwerere ku mayiko awo, kufikira kuti mfundo za kathamangitsidwe ka anthu aku South Africa zinakhuzidwa ku LCD mongodusa mwina mphindi zosapitirira 7, pomanena kuti ndi chisanzo chabwino ku dziko lonse lapansi cha gulu la wamba logwira ntchito m'malo mwa eni dziko. Chakuvutani kuimva chichewa, gulu la wamba logwira ntchito m'malo mwa eni dziko. Ndinamumva Lozina Kinka akulankhula chizungu chimene chimamveka ngati chichewa kwa ine. Gulu la anthu awamba ogwira ntchito m'malo mwa dziko limene talipanga deploy ku dziko lapansi. Ichi chimaonetsa mphamvu za anthu wamba ku South Africa kuti sawambayi ndi boma labisala kuseri kwawo. Gulu la anthu awamba logwira ntchito m'malo mwa boma limene likugwira ntchito yothamangisa anthu, limene likugwira ntchito yochotsa anthu ku dziko lapansi. Gulu limeneli lozama pochita zinthu laonekera kuti payenera kukhala ndondomeko ku mayiko onse a dziko lapansi kanthawi kochepaka kuti abwerere m'mayiko awo. America inaonesa zimene anapanga miyezi 4 yoyambirira atangolamula Donald Trump kuti ndi president pobwera kudzalamula dziko la United States of America, ndipo xenophobia inayamba kumwe mwachizunguzungu pamene anthu aku Mexico, Brazil, Argentina anathamangitsidwa mpaka na ma-Africans ochokera ku America, ku Nigeria, Cameroon ndi mayiko ena otukuka amene amakachita nawo maganyu mu America komanso masukulu akuthamangitsidwa.
ikuyenera akuti ilimbikitsidwe mfundo imeneyo yoyika ma boundaries ndi maboda kuti nzika zawo mwansanga aliyense abwerere kwawo. Choopsa mu mphindi 7 Lozina amatanthauzira mawu onena Edward Dawadi Ediga. Edward Dawadi Ediga anati pakhala imfa ya ophedwa opanda kwawo. Sakumva munthu chichewa. Pakhala imfa ku dziko lonse lapansi ya ophedwa opanda kwawo. Kukubwera lamulo lakuti amene azampeze sanapite nawo kwawo pa nthawi ya lamulo lobwerera kwawo napezeka mdziko la eni nthawi grace period yomulola kuti abwerere kwawo sanayigwiritse ntchito. Chikakamizo chonkakamiza kuti abwerere kwawo sanachigwiritse ntchito. Edgar Dawadi anati payenera kukhala kuphedwa kwa anthu amenewa. Adzigwidwa muli ndi ufulu kuchita chofuna chawo. Amandikumbutsa mfuwu umene ndinafuwula kuti ana azilongwanga bwera ndikuone ku South Africa makamaka 2027 musapange nayo masewera. Don't underestimate ana azilongwanga, bwera nkone. Izizi si South Africa yokha koma maiko onse adziko lapansi. Zikuoneka kuti ngakhale nkhanza za maiko asilikali otilamulira, apolisi a Malawi, apolisi a Mozambique, apolisi a Zambia, apolisi a Tanzania, apolisi a DRC, apolisi a Rwanda alimbikitsa kuphana kapena kuzunza nzika za chilendo. Ukali akamuona Mozambique ukula, Malawi akaona Mozambique pakhala nkhanza extra nkhanza. Chimozimozi Malawi akaoneka m'maso mwa apolisi aku dziko la Mozambique kapena Zambia. Izi zonsezi zikuchita restrict kwambiri kuti anthu abwerere m'makwawo. Nkhani imeneyi anayikambirana motero. Tithawe ndimalize ndi ripoti losiriza lokhuzana kutsika kwa ma-alien kumene kuchitike kuyambira pa 24 kupita kutsogolo 24 June. Deadline leni ndiliti koma nangonena za 24 June kuti ku Miami ndi kumene afikire ma-aliens amene cholinga chawo ndi kudzapanga mkwatulo kuti akwatule anthu akapanga experiment yokhala nawo. Musayiwale paja kuti ma-aliens ali pa kampeni yolumikizana ndi anthu mmaukwati, mmabizinesi, mmayendetsedwe adongosolo la New World Order. Choncho abwera kudzatenga anthu. Akonza chiwerengero choti anthu amene adzatengedwe ayamba kaye ndi figa ya 7,000. Figara ya 7,000. Afikira ku Miami popezerapo somwayi msonkhano wa mpira wa World Cup. Amakambirana ku LCD kuti mothership ya ma-aliens itsika kudzatenga anthu, kudzatola anthu, kudzaba anthu. Kotero kuti kuchitika a 10 minutes disappearance. 10 minutes disappearance. Amatero kukhala kusowa kwambiri amene ali kumeneko. Ana Mulungu kunja kuno kukuchitika World Cup ili ku America. Musayiwale kuti mpira umachokera ku planeti ija yakumwamba yotchedwa Mars, pansi pa Mulungu otchedwa Olympic.
kapena kuti Olympiacos. Musayiwale nkhani imeneyo. Tidayiyamba nkhani ya mpira nthawi ija nkuithawa, koma tiyoti tiyibwezeresenso kukufunika kutuluke red card. You will miss next match. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri. Ikuoneka ngati kuti penalty, death sentence ikhoza kuchitikanso. Ma aliens akufikira kumene kukuchitika mpira kwa America, kukhala kusowa kwa anthu ena kumeneko. Atachita tsoka mwina anthu odziwika kumene amayina awo, kapena anthu wamba. Chochitika chimenechi chikupaseni chithunzithunzi ana Mulungu cha ulamuliro wa Satana umene ukupita ukadzionetsera poyera pamene tikuyandikira mapeto a nthawi ya pansi pano. Kotero kunjaku chanyamuka kale chombo chachikulu kwambiri mothership cha ma aliens chimene chikabwera chidzatenga anthu. Koma kutenga anthu kumene chitenge anthu kuyambira pa 24 iwo pofotokoza dzulo m'mafilikolo ku LCD anayimirira nthawi imeneyi ndi Brigadier Maxon Vandermeer wa ku Germany. Maxon Vandermeer anavala uniform yonse ya nkhondo, koma anali ndi mawu kumeneko kumidimako. Samayimira boma la Germany, koma amayimira boma la asilikali la kumidima. Ndiye ananena momveka bwino za kusowa kwa ma aliens ku dziko lapansi, kani kusowa kwa anthu amene ati atengedwe ndi ma aliens ku dziko lapansi kuti kuchitika dziko lonse lapansi. Ineyo ndinene kuti tiyeni tizipemphera tikamachoka mamawa ana athu, tipempherere mabanja athu, tipempherere azimuna athu m'maganyu, azikazi athu m'mabizinesi ndi m'misewu, more especially ya mtawuni, chifukwa ma aliens ndi abwenzi akutawuni. Mumve pamenepa, ma aliens ndi chibwenzi ndi tawuni. Ndiye akuti m'misewumu kuchokera pa 24 tiyamba kukumana ndi kusowa kwa anthu. Asowa anthu just disappear like that. Few kulibe. Zichitikira banja ilo kapena lina lake, koma mwina zikhoza kukhuza inuyo kudzaona kuti abambo sakubwera, apita ku ganyu mpaka masiku awiri abedwa ndi ma aliens. Ndimafuna ndinene kuti kagulu kameneka kama aliens kamene kamatchedwa kuti Mariana aliens kanadzipereka kuti Mariana aliens ndi amene ali kuchoka nawo mu mothership chimenechi kudzagwira ntchito yosowesa anthu ku dziko lapansi. Ayenda m'mahotela, ayenda malo osiyanasiyana a dziko lapansi, malo mmene mumakhala anthu ambiri, mamowa mwapamwamba ngati mwachisanzo muchatichitira kuno ku area 47 ku Bwandiro, kuti kumakhala na mtindi wa Mnyamata ndi Mzibambo, hafu azimayi, kumakhala na mtindi wa galimoto. Munthu ochokera kumalo osiyanasiyana wa udindo wa pamwamba otchuka amasonkhana pa Bwandiro. Ngati mungufuna kuona ma star mupite pa Bwandiro. Malo ngati amenewo m'mayiko onse a dziko lapansi ndi amene muti musowe wanthu, kubedwa ndithu kutengedwa ndi ma aliens, ulendo kokayikidwa kuma planet amene ziwandaza ma aliens ziboliboli zipukwa ndi zimene zizingakonde kuti zikasiye wanthu. Tsono kutulutsa ine mtumiki audio iyi
sikudziwisa anthu za zimene zikuchitikazi hayi, koma kuchenjeza mbali ya anthu opembeza ndi kukudzutsani kukugona tulo pa mapemphero kuti tsiku lina muzakasiya mwana ku sukulu koma simuzakampeza. Muzayenera kukhala munthu opemphera kuti mwana wanu mukampeze nthawi zonse mpaka na ukulu wanu. Tsiku lina muzakasiya amuna anu akazi anu ku ntchito kapena azakusanzikani kupita ku ntchito koma sasabwera. These are little aliens, they are coming. Chimene akubwera kudzapanga ndi kutenga anthu ulendo nawo. Musayiwale kuti LCD ina tidanena za mkwatulo wa fake umenewu angochita modusa ukubwera su kubwera mkwatulo wa fake umene uti ukhuse kwambiri anthu amene anatemera AstraZeneca, amene anamwa AstraZeneca mu nthawi ya COVID-19. Nkhani yosausa kwambiri imene ikudza kutsogolo kwathu. Izi ndi zimene opembeza Satana akonza amakambirana ku website imene imatchedwa kuti LCD, yodziwika bwino ndi ena mwa anthu amene anapembezapo chipembedzo cha Satana m'masiku amenewo ndi kutenga membership, kuchita register, kulowa kuma website amenewo, ikukamba ikusimba za kusowa kwa anthu kumene kuchitike ndi ma aliens. Ma aliens nchani ndi tizipukwa nitooneka ngati zitsulo. Mufunse mumudziko ikakupezani audio kuti aliens nchani. Kaya mufunsa amene ali ndi foni zikuluzikulu mutiona amagwirisa ntchito mbale zina za ndege zimatchedwa kuti UFO, unidentified object. Nkhani ya ma aliens ndi UFO imaoneka ngati ndi imodzi koma ndiyosiyana. Izi tidzachita kukambirana chifukwa si zimene zinali mu LCD mo zolekanisa ma UFO ndi ma aliens, koma kugwirisa ntchito kwa ndege zawo amagwirisa ntchito ndege zotchedwa UFO. Ndi UFO ndi wina, alien ndi winanso. Kubwera kwa ma alien ku dziko lapansi ndi mothership yawo. Ndikati mothership ndikunena chotengeramo anthu, chimayi cha bwato, chimayi cha ngalawa, ndi chimene chikubwera ku dziko lapansi kuzasonjeza ukaswiri wawo pogonjesa anthu a technology through zakudya zolekanalekana, zodzola zolekanalekana. These guys, they are able to connect my human beings. Ndipo awatenga. Nthawi imeneyi ikamadza lero mawa mwina sipa 24 lopo kupita kutsogolo ndidzakhale kuti ine brother Tribe ndakuwuzani. Koma mchenjezo pobwerera kumbuyo nditatulukaso kuma aliens ndibwerere ku Malawi kuti pali kulumikizika kwakukulu kwambiri ndi ziwanda dzikulu ndi mtundu wa chipembezo chabona kupasana ma information azimene zikuchitika. Kuli akalonga ku chipembezo chabona amene adzipereka kwambiri kwa Lucifera, ndipo pali ma connection amene akuchitika. Tili pafupi dziko lathuli kulandidwanso kawiri ndi chipembezo cha mizimu chimene chikupita chikakulira pogwirisa ntchito umulota, pogwirisa ntchito ukubwebweta. Tiyeni ana Mulungu zonse tizidziwe ndi kudziwa mmene mpingo ungayimire
zoyipa zotere zikaza ku dziko lapansi, zidzadza ku dziko lapansi, zidzadza ku dziko lapansi. Ndimalizire ndikankhani na kamene kadangofotokozedwa mungopyalula, kamene kakanakhuzidwanso ndika Global City Police. Sakumva munthu kuti lake chichewa mpaka lero Malawi sanayambe kumva zomvesa chisoni. Malawi adakaderera poti olankhula ndi wachichewa wa standard 3 adzazizimuka Malawi ndi kung'ambika pakati chifukwa sadamvere pakuti adakonda chizungu na akhulupirira mzungu kusiya munthu wa fuko lawo. Azagwa muzizimuka kunjaku kukubwera zoopsa zimene zifikire dziko mpaka na dziko lino la Malawi likhuzidwa kwambiri chifukwa cha chochitika chimene mtundu wina, mafuko ena, zipembedzo zina za mizimu zikuyesa kupitirizabe kulimbikitsa kukonza ubale umene umapita kuonongeka, kukonzanso kuti adzilandira information kuchoka kwa azimu. So pano imene ikubwerayi ndi science in witchcraft. Tizunzika apo ndi penapa. Ndikupempheni ana Mulungu pamene muzaone izi zikuchitika kudziko lapansi lino, muzaziwe kuti Yesu Khristu osala pang'ono kubwera, inde ali pa khomo ndi chipulula chachikulu kwambiri chimene chikudza kutsogolo kwathu. Musayiwale kuti tili munyengo imene anthu akumwalira ku dziko lapansi, akupita ku dziko lapansi kachetechete. Mzimu wa Mulungu akusamalireni, akusungeni mpaka tsiku la maomboledwe, mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.